Эсэгэ ороноо хамгаалагша Сергей Очиров Ага тосхоной хоёрдохи дунда һургуулида эхин шатын ангида һураһан. Эндээ тэнжэжэ, олон нүхэдтэй байһан. Түрэлхидэньшье тоонтодоо ажаһууна. Сергей хүбүүн сэрэгэй албанда татагдажа, 2022 оной февраль һарада сэрэгэй тусхай ябуулгада Эсэгэ ороноо хамгаалха зорилгонуудые дүүргэхын тула түрүүшүүлэй тоодо ошоо һэн. Теэд сэрэгшын баатарай үхэлөөр унаа. Оросой Холбоото Уласай Юрэнхылэгшын зарлигаар Сергей Очиров Эрэлхэг Зоригой орденоор шагнагдаа. Баатар хүбүүнэй нэрыень мүнхэлхэ гэһэн үүсхэлыень түрэл һургуулинайнь багшанар дэмжэн абажа, эхин шатын һургуулиин хүүгэдэй хоорондо хүл бүмбэгөөр мүрысөө жэл бүри эмхидхэгдэдэг болоо. Сегодня мы проводим в нашей школе третий турнир по мини-футболу, посвящённый памяти героя СВО. Нээлгын баяр ёһололдо мүрысөөндэ хабаадагшад, багшанар, хүндэтэ айлшад, геройн түрэлхид болон дүтын хүнүүд суглараа. Сергей Очировой дурасхаалда зорюулжа, тусхай шангуудаар багашуулые урмашуулба. Мүрысөөнэй илагшадта тамирай форма бэлэглээ. Спортсмен, футбол наадаха, хоккей наадаха, бүхы юумэндэл хабаададаг. Байрагүйхэн нэгэл тиимэ хүбүүн үндыдэг һэн манда, юундэ, минии племянник болохо. Нүхэрэймни дүү хүбүүнэй хүбүүниинь. Тиигээд абань баһа хүбүүгээ алдаад, тэсэжэ ядаад, баһа СВО шэнги. Тиигээд баһа тэндэ наһа бараа. Тиигээд лэ иимэ семьяда гашуудал болоһон. Тиигээд лэ манда энээниие мартахагүй гэжэ лэ иимэ юумэ хэжэ байнабди даа, булта хамтараад. Мүрысөөнэй дүнгүүдээр дүрбэдэхи «Г» ангиин тамиршад түрүү һуури эзэлбэ. Хоёрдохи һуури дүрбэдэхи «А» ангиинхид, гурбадахи һууриин шан дүрбэдэхи «В»-н һурагшадта барюулагдаа. Арюна Цырендашиева, Сэржуни Доржаева, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо.